chant de Suzanne au bain. De l'époux bien-aimé, n'entends-je pas la voix? Oui, pareil au chevreuil, le voici, je le vois. Il reparaît joyeux sur le haut des montagnes, bondit sur la colline et passe les campagnes. Oh, fortifiez-moi, mêlez des fruits aux fleurs, car je languis d'amour et j'ai versé des pleurs. J'ai cherché dans les nuits, à l'aide de la flamme, c'est lui qui fait ma joie et que chérit mon âme. Ah, comment ma couche est-il donc enlevé? Je l'ai cherché partout et ne l'ai pas trouvé. Mon époux est pour moi comme un collier de myrrhe, qu'il dorme sur mon sein. Je l'aime et je l'admire. Il est blanc entre mille et brille le premier. Ses cheveux sont pareils aux rameaux du palmier. À l'ombre du palmier, je me suis reposé. Et d'un art précieux, ma tête est arrosée. Je préfère sa bouche aux grappes d'Engadi. Qu'il tempère, dans l'or, le soleil de midi. Qu'à m'entourer d'amour, son bras gauche s'apprête. Et que de sa main droite, il soutienne ma tête. Quand son cœur sur le mien bat dans un doux transport, je me meurs, car l'amour est fort comme la mort. Si mes cheveux sont noirs, moi je suis blanche et belle, et jamais à sa voix mon âme n'est rebelle. Je sais que la sagesse est plus que la beauté. Je sais que le sourire est plein de vanité. Je sais la femme forte et veut suivre sa voie. Elle a cherché la laine et le lin, et la soie, ses doigts ingénieux ont travaillé longtemps. Elle partage à tous l'ouvrage et le temps. Ses fuseaux ont tissu la toile d'Idumée. Le passant dans la nuit voit sa lampe allumée. Sa main est pleine d'or et s'ouvre à l'indigent. Elle a de la bonté le langage indulgent. Ses fils l'ont dit heureuse et de force douée. Ils se sont levés tous, et tous ils l'ont louée. Sa bouche sourira lors de son dernier jour, lorsque j'ai dit ces mots, plein de nouvel amour. De ses bras parfumés, mon époux m'environne. Il m'appelle sa sœur, sa gloire et sa couronne.